Azul fell-awen, ay imeddukal, a timeddukal, wigad d-iqqimen yid-neɣ tameddit-agi. Nusa-d bac ad wen-d-nini tanemmirt imi ɣ-tettnezzihem, tanemmirt imi ɣ-tettkumuntim, u tanemmirt imi ur ɣ-tettpartajim ara. Eh oui, bizarrement, ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi ur ɣ-tettpartajim ara, parce que c'est une preuve belli tḥemmlem-aneɣ. Eh oui, tḥemmlem-aneɣ, ur ɣ-tettpartajim ara. C'est normal. C'est un peu égoïste de votre part, je vous comprends. Bref, revenons au sérieux. Donc, ad wen-d-iniɣ, je réponds i wigad i d-iqqaren ayɣer ur ken-nettwali ara aṭas sur scène. Meḥsub ur zgiɣ ara sur scène. Nekk ad wen-d-iniɣ bac akken ad iliɣ sur scène, ilaq ad d-invitim. Tagi d tamezwarut. Chose faite, j'ai fait quelques apparitions par-ci, par-là. Apparemment, il n'y a pas assez d'après quelques-uns. Mais bon, acu ara nexdem? Ur nezmir ad nḥettem iman-nneɣ i l'ambiance, ur nezmir ad nḥettem iman-nneɣ i le showbiz akken qqaren. Mais bon, le problème n Leqbayel, c'est que nettraǧu le 20 avril bac ad nexdem, ad norganiser 1978 gala. Le 21, y a rien du tout, le 19 non plus. Nekkini yessumen yak aytmaten, ukan kan ad ṭṭseɣ, ukan ad ɛawzeɣ kan le 19, ad ṭṭseɣ le 20, c'est-à-dire ay truḥ tefsut imaziɣen. Donc, il faut qu'on révise tout ça dans nos têtes. Bref, si je fais pas d'apparition, revenons à les apparitions que j'ai faites, on va pas dire où, neɣ anga, mais bon. Par rapport à quelques-uns, meḥsub, les organisateurs, je sais pas quoi. Yiwen yenna-yi-d, uliɣ sur scène, werɛad kumaṣiɣ awal, yak ur d-hedder ara ɣef aya, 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 yerna ɛjel. Aḥeqq Rebbi aytmaten, lukan mačči si le théâtre i d-tsetḥa, laisse tomber. Revenons à ccɣel-agi, pourquoi on fait pas d'apparition et tout. Tout simplement, ur sḍelmeɣ ara fell-aneɣ wagi d-yennan ɛjel, ur d-hedder ara ɣef aya et tout. Nekk ad d-hedreɣ kan ɣef la faute n Facebook, tout simplement. Ayɣer qbel ad d-yennulfu Facebook, aytmaten, ttɛaraḍen-iyi di tmeɣriwin, ttɛaraḍen-iyi les associations, ttɛaraḍen-iyi, je te parle di tmurt déjà, hein, festival, il y en a pas eu beaucoup, mais quand même. Mais nitni ssnen lqima ufennan, ssnen lqima n l'artiste, ssnen lqima n l'invité, ssnen lqima inebgi. U nekkini ssneɣ lqima n le partage, ssneɣ le sens n le partage, uqbel ad d-yennulfu Facebook. C'est-à-dire, à chaque fois, qqareɣ-asen, aql-aɣ ameddakel-iw neɣ ameddakel-iw. Voilà, j'aime bien partager akked-sen, ou j'aime bien accompagner taddart ur tessineḍ ara. Malheureusement, nitni akinin, c'est pas possible parce que, voilà, aṭas les invités i yellan, ur nezmir ara i wannect-agi. C'est-à-dire, nekkni ma ad ninviti yiwen, ilaq ad s-nbedd, ur nettinviti ara bac ad neḍs ɣef cclaɣem-is, neɣ ad neḍs ɣef tqendurt-is ma d tameṭṭut. Bref, d taqbaylit tenṭeḍ mliḥ mliḥ. Mais tura, c'est-à-dire, ssawalen-iyi-d i ɛebɛad akka-agi, apparemment. Allô, oui. D kečč i d Mik Mik 1978. D nekk i d Mik Mik 1978. D kečč i d Takfariduc. D nekk i d Takfariduc. D kečč i d Maklouf. D nekk i d Maklouf. Tekfiḍ neɣ mazal? Parce que la liste elle est longue. D nekk i d Nordinator. D nekk i d Akli Dda Yeḥyaten. D nekk i d Yusef Abedjawi. Yusef, Saïd Yusef Abedjawi plutôt. D nekk i d Lani Rabeḥ Xalfa. D nekkini i d Cab Melmi. U mazal, u mazal, u mazal. Bon, d acu tebɣiḍ tura? Acu tebɣiḍ exactement? Je comprends pas acu d lmeqsud-ik. Eh, justement, on a organisé un gala à telle date, à telle place. Eh, bon, d'accord. T'organises un gala à telle date, à telle heure, temps. Déjà, c'est un événement, amek? Non, justement, il faut que tu invites, pour que ça soit un événement, il faut que tu invites tous tes amis. Ah, j'invite tous mes amis. Tu invites tous tes amis et les amis de tes amis. Carrément. Ad invitiɣ imeddukal-iw akked imeddukal n yimeddukal-iw. Ẓriɣ, invite, tu invites tes amis, les amis de tes amis. Invite-d imeddukal-ik, imeddukal n yimeddukal-ik, iɛdawen n yimeddukal n yimeddukal-ik, imeddukal n yiɛdawen n yimeddukal-ik, iɛdawen n yiɛdawen n yimeddukal n yimeddukal-ik, ainsi de suite, ainsi de suite. Ça, c'est une révolution. Vive Facebook. Ihi, nekk ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ihi, melmi ara nruḥ, ihi, ɣef acḥal ssaɛa, anda? Ah non, mačči melmi ad d-ruḥem. Melmi ad d-ruḥen? Amek safi ur netteddu ara nekkini? Wala ara kan nekkini, wala ara ɣ-tsemḥeḍ, parce que du côté artiste aṭas i yellan, aṭas les artistes i yellan, aṭas les chanteurs. Nekk nesɛa kan 1 heure et demie neɣ 2 heures. Du côté public, ad tettwaliḍ la salle tuṭeḥ tettawi 200 personnes, nekra-tt-id tant, efk-as tant i la mairie, rnu-yas tant i les impôts, rnu-yas tant i la RATP, rnu-yas tant i Crif Ṛeḥmani, rnu-yas tant i winnat, rnu-yas tant i winnat, rnu-yas tant i winnat. Bref, ur nezha iḍebbalen, ur neddi d iɛrasen. Meḥsub ur newwiḍ les artistes, ur neqqim akked le public. Ar tikkelt nniḍen.